TMB News Entertainment Channel nai jongnai lukurong no jo tono khaka hamya pharo te hangrai to mia lai thaka ingke jo tono happy hangrai okra rok no ang belai kheno khulumo te ani sak chalai no te ani sei kusu rok no ani busa rok ni soman no jo tono khaka hamya pharo tini ang social media news ni bising tui ang phaimani karon engkha ang ta jora kri news nainani fiaba mia lela pru kaisa news nukha abo kok phirok yawi tong Somalia kibon bageno ang kisa sa just short message renam sungo chini tipraha ganangai jara politics thungnai rok baksa kasam politics thungnai rok ano sinuo phiaba katal politics thungnai rok ni hapar hungke sini nai krei ano o video ni bising te sabo sini ano comment ke sadi okay hingke jara sini abo sini di okay hingke abono ang tini especially sana musungmani ke ahai tong Somalia kok phirok yawi hingke ang to khoroksa TWF ni central member bubagrani warrior juk agi rogo norok ano prai no nugu hingke ang central committee o phaimani yakulo jeng mane nangkukmani thayo chung tongo okay kri hni ta wansukdi nugui tongo tai semani tongo connection choli tongo jeng joto bai hingke bonbageno ang especially sanamusungo jara ani o video ni bisingtei jara nugui tongnai rok jara bubagrani mungoi politics thungnai rok please norok politics ta thungdi nung tomungno politics thungna musungkai nini talent bai nini kaham wan sukma bai nung thungdi because tabuk kebangma intelligent kebangma cerai rok tabuk beskang agugi tongo borok kaham ke saimano bo borok bumtike politics thung bumtike mane himui tong abon bai no husiar norok bubagrani mungui politics thungnan sakang ebakai bini mungui khunan sakang norok husiarang di ebakai sisadi tamnin male thinang rok tabuk beleino agugjak chini kebangma tiprahani yud rok nai tongo sabo bumtei sa tai bumtei body language bini tongmung jamung bini kok samani bini background jotono saimantong abon beino mane angkhei asik amtei rok no ignore khayo do haifono ma sasinai khoroksa chini bukuk rada mala nung tomung no bubagra bai malainya musung khangke nung bini rasbario nung phai malai manu hingke te peleso phai malai manu kaham krung khlai hingke nung ma tam chanai tipra mothano nung tomung no mane tipra mothana chajagi hangke nung aro thana kokya nung monjo kawui mukhang phunugui je bubagrani jacket je bono lukurok hamjakma bisingtei bono chumrekha nung a jacket no chumgla khamu nung yakung khulumoi bono no chumrekhamu hingke bonbage no kaham ka wansukdi abo kuthuk ke wansukdi kubui hamjaknai borok naile bo sring ke tongnai nogo nahari simi tongnai bubagra no support khai tongnai bo jekunu borok bai phono sakni borok bai phono lasimung manthung phiaba bo soi tongnai bo aboni tui kunu bkhat gila khamu hingke tamni hinmale bubagra no kubui hamjakma bagai hingke tini abon baina ani o video rok no o news rok no nugui ani bkhawo question mark kotorma phayu tomung no nung kubui politics
thungnai borok hingke abo hai khlai nung mane yang waisa kok sagla khamu nang nungya kok sagla khamu nung hilikma ke wansugoi nini thinang nini busarok ni bagai te ani nini busarok ni bagai nini ani sukrok ni bagai bobi shot ni bagai wansugoi tini nung kaham khe mane nini politics nung siring ke thungkamu hingke nung tamni bagai nung abo hai khlai bubagra ni mungoi politics thungna nangba ang je nuhur mani hingke to nung bubagra ni mung nawoi nung politics thungna musungu tar mane nung bubagra no bukhabai hamjagya aro no sijagai tongo hingke bon bagai no lukurok norok mane tomung na ani o kok no chajagya hingke ano nakardi tamni male ang tamni bagai o kok sapai kaba ang bo o tiprahani mane buma henjak manu busa henjak manu hik henjak manu friend henjak manu bon bagai no ang tini bobishot ni bagai cinta nangai no ang tini o kok no ma sapai kya engke norok bahai nangjaka ani o kok no norok suggestion ready ano ang bo sana kok da na sana kok ya o kok rok hingke norok kaham ke wansuk di jara bubagra ni mungoi politics thungnai rok ni bagai o kok okay hingke tamni male kabangma nuhurnai tongo mane tam sanai kabangma no nai tongo jora krui haiphono ang tini ma sapai kya jora krui kisa phono jora krui tamke nangkuk man jora hingke ma sanai hingke asung no kok jotono hambai